Macállah, macállah, beci cúkuriya, alhamdulillah. Allaye sailé héndilla fare de eriya. Toi yián thík hotá soóya, onora bekkúne foriyar soó, yián Western News or report. Zibá guá Western News media asé, hár tomma de Mog bagire modot gore, Mog bagir de asé nam ókkol gore, héndilla media eriya. E media ibáttun de asé ekkán hóbor publish goijjé dahá zar. Ekkale de asé tará añáráre hañdail, Allaye taráre hañdabar. Íba fare de íba honnúa Allah. Toi hár, yar bade yián November 8 tarík aijja publish goijjé, yián hóbor ede gotá haillar hóbor. Toi Yekhain Pine Minbiya hoóde thon híyanor mazé bóle Bormar military hawai hamala, jet plane loiyaré hawai hamala goijjé de íbar mazé sair zon hañsá hañsí de asé Mog ókkol mori giyé goi, ar 10 zon hañsá hañsí de asé beci duk faiyé. Hén hoiyaré de asé Western News ore Minbiyar cóorottún de asé uggúa maincé hóbor zane yián hoór. Toi yián de asé gotá hailla maijjé de uá. Gotá hailla 7 tarík háñzinnar thaimor mazé maijjé de, háñzinnar thaimot 8 baze 19 minitor mazé foila jet plane ekkán aigiyói. Yián fakkai zafán goijjé. Toi fakkai zafán goríyaré de asé bom mariyaré giyé goi hén hoódde eriya. Uggúa bom bóle bazi óile 500 poómala bom, 500 poómala. 500 poómala bom hén óile ekkán fara guñça zoli zagói. Iín héttor bom, 500 poómala bom. Ziín niki Israeli zalem ókkole de asé Falestinor mazé maijjíl. Héttor bom eriya. 500 poómala bom mariyaré de asé giyé goi. Toi de asé moijjé de hín de asé 17 bosór, 53 bosór, 46 bosór, 30 bosór. Maiyafuain morotfuain asé hén hoódde eriya. Ar motto fitin gotá hailiya 7 taríkor din binna 11 baze, 11 baze 11 minit, sorry, 11 baze 30 minit. Punaijon hoóde cóor híyanor mazé zaiyaré yó. Héçe bóle Punaijon hoóde zaga yíanor mazé ekkán Cinafara asé. E Cinafara híyanor mazé yó zaiyaré Bormar military de asé, drone loiyaré ar bom loiyaré beca beci hamala ókkol goijjé, hén hoitó sar. Media report ottún lekédde, e iín maredde de asé, honó hosúri sára, de asé civilian ókkolore, public ókkolore, maiyafuain, morotfuain, beggún pabon goijjé asé. Toi iín bekkúnore de asé, honó hosúri sára maincóre maredde itará bekkún. Mani itará Mog bagire maredde no, bekkún hosúri sára maincóre maredde, hén hoddúa. Tará misá hotá hoddé eriya. Mani uitarare hosúri tháraibólla buli, de asé mani public ore marer hén hoitó saádde eriya. Te Punaijonor mazé, hawai hamala zibá goijjé, ibár mazé yó dode bóle, fañs zon hañsá hañsí jahannamot foóñiccé goi, no zon hañsá hañsí beca beci duk faiyé hén hoór. Etolla, alhamdulillah, bekkúne dua goró. Toi Allaye sailé fare, ekkale tará añáráre beci ocánti goijjé, Allaye taráre ocánti gorér héndilla eriya. Toi Allah sailé fare, becók. Toi de asé tará tará moriyaré, fúçiyaré, zoli zogói. Toi ya tará tará baijjé de yián ekkán beci bála óiye, behétor óiye. Toi incállah, añárar báiyain bekkúne, añárar Arkanor zobinor mazé ziín añárar mujahid báiyain asé, iínolla ekká dua gorim hárottor mazé. Video no anande onora ze fate CBR goliyaré sai fare fán. Hon mediattú tuille no tuille iín saibólla buli. Toi ibá media óilde Arkan Update bóle, Arkanor Update media eriya, Mogor media óit fare. Toi só, aijja Arkanor zobinor mazé tará ziín asé, iínolla buli. Fura salilla Rohingya fool ói giyé goi. Kessúye ICC mazé bisar der, kessúye ICJ mazé bisar der, kessúye duniyare buzar, kessúye NGO re buzar, kessúye bodda bodda decóre buzar. Ar kessúye murar bútore goliyaré self defense gorér. Ar kessú ziín baár decór mazé asé, fucá gorí hamar, Malaysia, Saudi Arab, America, London, New Zealand, Canada, Australia. Tuáñr báiyain, edún decóttun 10 tiañ, 20 tiañ, 50 tiañ dóri tuliyaré, 100 tiañ dóri tuliyaré, hókor jomatoré dedde kiyólla? Itarálla no niya, e bolot ókkol inolla no ni. Eé? Ziín Saudi Arab, Malaysia, America, Australia, New Zealand, Canada asé, tará to resettle ói giyé goi, tará eçé zinde bosór táile honó problem nái. Tará edún duk gorí fucá hamaiyaré, 50 fua, 100 fua thiañ, dedde, hókkon jomatoré self defense goríbolla buli, ar hókkon jomate self defense gorédde, ín halla gorédde mor báiyain? Kiyólla gorédde? Añára beggúne buzí aré saiyí na ekkán gorí. Hé? Ín halla gorédde, kiyólla gorédde? Uitará kiyólla jan dedde, halla dedde? Aijja de asé, edún mehénnot gorí baade, baade cítte foran di féladde. E bútore zin hodún zalem asé, Ruáingga zalem ókkol, Ruáingga mobbagi zalem ókkol zin asé, íne de asé aijja ki goré só, zibá bóle tarár mannai boicómmoji thueme nai asé, ítalla tarana gar, ítalla de asé kawali gar. Mok hotár mazé. Zin añárar Ruáingga ókkole kawali gaitó, tarana gaitó, Urdu hotá totá golai diyaré, iínoré tará Moga lekár mazé, Mok hotár mazé báñgiyaré tarana ókkol gar. Tikka matá di diyaré keén cúndor gorí só. Bolot ókkol, haiyuwan ókkol, tuáñra hailla morilé, hé, hailla kiyamotor maçor mazé Allar muúntu ki zuwab fán diba de? Tuáñralla buli baár decór manúic folidar goi, groundor bútore zaiyaré nizor kún bacái félar. Aijja tuáñra, tuáñrar mar nai, boicómmoji thueme nai hoói hoiyaré, tarana goódde Mok hotár mazé. Hé, tuáñrattú ebbe gairot hé nai de niya. Mok bagi ókkole edún maiyafuaindór gar uore, fiçór uore soijjé dé, zena goijjé dé, burai goijjé dé. Tuáñrar egana goiccé uggúa eçé nuaccíl. Tuáñrar eganar bútore uggúa nuaccíl eçé. Nuaccíl fenla mor kiyale. Táite buli tuáñra endilla nogoittá. Nuaccíl de hétolla tuáñra endilla goródde, ocubida nai. Fún lagai di di tái faribá zindigi bosór, tuáñrar thueme nai, tuáñrar baforé. Buijjó né? Nauzubillah, tuáñrattú ehón Allar Rosul foórai félaiyó, tuáñra thueme nengare lof faiyó, Mok bagi lof faiyó, hé, tuáñra Allah, Rosul, Kuran, ín saf keliya tuáñra foórai félaiyó. Buijjó né? Incállah aibó, the time is coming, tuáñrar uore aái zaibói, mosiyot Allar tú zoldittú zoldi aái zaibói. Buijjó né? Kessúye jasusi gorór, hé? Kessúye de asé, Mok bagire de asé sanda gorí tuli dór, ar kessúye de asé Mok bagire military hamot golibolla buli manúic tuwai taiyaré dór. Tuáñra honó halot ma basi no faribá, Allaye tuáñrare hótom gorí félaibo incállah. Tuáñralla dua gorá zaibo, boddua, boddua. Tuáñralla sóiyi dua goillé yó Allaye kobul no goríbo yián. Boddua goillé kobul goríbo de, kiyólla tuáñra jahel, zalem boni giyó goi de hétolla. Zene, mor báiyain, só goliyaré Facebook or mazé keén cúndor gorí tarana ókkol gar. Zene, baki ki goittám, dua gorí. Allaye añáráre musolmanor feçot diyé diyé. Allaye añáráre aró bicí boro boro rahám goijjé. Allaye musolmanor feçot diyé de diyé, endilla nobi uggúa diyé de, duniyaittí 1,24,000, 2,24,000 nobi ókkol guzori giyé goi. Hailla kiyamotor maçor mazé 1,00,000, 2,24,000 nobi hínottún de asé, zibá ahéri zamanar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibáre de asé bekkúnotte zaiyaré salute gorá foribó. Héndilla kimoti nobi. Héndilla kimoti nobi banaiyé banaiyé Allaye zibá uggúa Kuran Córif buli hoó, Allar ttu boro boro sairgúa kitab diyé de ér bútore, zibá Kuran Córif buli hoór. Powerful Kuran Córif, boro Kuran Córif. Ibá yó de asé Allaye añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjé. Ar híba yó de asé nizor koumoré ín supply goijjé, Kuranor mani ókkol buzái diyé, Kuranor mani ki hoiyé no hoó. Ze Kuran Córiforé doriyaye no gosé, faáre no gosé, oñne no gosé. Ar honóggua Yohúdi Nasarar ator mazé no de. Duniyair mazé onará añára bekkúne báfi sai. Yohúdi Nasara hodin teknolojir mazé hondilla expert. Tará decótti táiyaré telefón uggúa mor átot asé de óite gile, tará more hínti táiyaré more de asé fúçaiyaré, telefón fúçai more mari félai fare. Onará bekkúne deikkó, edin uggúa Kotor mazé zibá de asé Israile hamla goijjé. Íba telefónor device loiyaré hamla goijjé de. Telefón átot asé buli tháariyaré hamla goijjé de. Kintu tará de Allalla ói giyé goi, tará telefónor dhikká eriyaré nomás foitto goillé de, Allaye taráre basai félaiye. Ítara telefón hoddúrot aijjé de location híyan loiyaré Israile ine hamla goijjé, baade mizail ín foijjé goi de telefónor gujjab mazé. Allaye taráre basai félaiye. Allah sailé fare. Héndilla teknoloji ola Yohúdi Nasara, inor átor mazé zodi Kuran Córif ibá foóñsito, itará duniyaré borbad gorí félaito. Mane beggún tarár uzu ói zaito. Toi híyar baade Ettór boro Kuran Córif, endilla boro Kuran Córif, endilla powerful, endilla gorom, endilla bor. Iín Allaye hár átot mazé diyé, añárar ahéri zobanar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor íbar átot diyé. Baade añára hodún guragara íbar ummot. Ei ummot añára guragara iíne ettór Kuran Córif íbar bor keéngorí cór, íbar gorom keéngorí cór íbarer. Allar ottí mokorol gorí félaiye, boicca ói fare fán, gorom cói fare fán, héndilla ummot Allar ottí banaiyaré duniyar mazé di félaiye. Añárar Te aijja endilla powerful Kuran Córif uán hoitó saidde. Endilla powerful Kuran Córif. Eto boro Kuran Córif, endilla dhoóñr Kuran Córif. Ibáre diya asé aijja. Añára honnúa asé motto hom mazé aiyóre Kuran Córif no fori de. Aijja 10 jomaat, 12 jomaat fonná fori Kuranore diya asé matár bútore golai, sinar mazé rakí, hé, demagor bútore rakí. Aijja hé Kuranore niyalaiyaré, thuime naiyaré golodde, tuáñrar bafore, tuáñrar baf thuime naiya duniyar mazé zon bañdí nuaiyé. Tuáñra aijja thuime naiyar birthday foijjé de tuáñra duniyaré tottarabor Arkan State or mazé. Inti táiyaré. Hé? Nauzubillah, Allah no hoóbok, tuáñra diya asé, tuáñrar dilor bútore Allah adde Allar muhábbot, nobi adde nobir muhábbot, iín niyalai félaiyo tuáñra, tuáñrattú ehón tuáñrar dilor bútore e thuime nainga, mobbagi, zalemma, itar muhábbot tuáñrar dilor bútore foida gorí félaiyo. Iín rul diya asé hás gorí giyar thaim mazé accíl de, Feruwainnar thaim mazé. Ei hísabe tuáñra yó Feruwainnar lockor ókkolore, tuáñra Feruwainnar lockor. Tuáñrare honó ekkán dolil dibar nái. Aijja ze Kuran Córifore motto fozzai zaiyaré, alif, ba, ta, sa, siyara lóti cúru goijjó, alhamdulillah lóti cúru goijjó. Muke di foijjíla, sai sai foijjíla. Hé? Aijja hé Kuranore diya asé eddíkka eriyaré, sinar bútore niyalai, thuime naiyaré sinar bútore golaiyaré, talla tara nagor, talla diya asé ki, kawali gor. Tuáñrar dilla jahel duniyar mazé Allar ottú di banai no só. Borbad, borbad ói zaiba goi de tuáñra. Tuáñralla duniya agagura guzuri tuzuri yare modot di feçon. Tuáñralla duniya agagura guzuri yare buzon. Iín borbad, borbad. Dumbal solor mazé fecak goijjé man. Kene? Yad raikkó, tuáñrattú motor ottór mazé. Allaye naki kolma nosib gore, naki mok bagi thuime nainga zikir nosib gore, nosib gore. Allahu alam. Tuáñra zodi zedún thuime nainga Allah diya asé, tuáñra tara nagor, aijja hédun zodi zikir goittá, nomaz fori Allar hañsé magitá, Allaye tuáñrare modot foóñsai do. Tuáñra zodi añárar báiyainde self defense gorí no faredde, Arkanor zobinor mazé, tuáñra zalem ókkolor zoriya. Tuáñra zodi aijja añárar báiyaindore sóolita, kiyólla, Mongdo, Busidong, Rasidong hoóde hín majority of Muslim. Hínor majority Musolman. Eçé Mog 1% asé de. Aijja zodi tuáñra onna fafan gorí gorí aré hókor jomatore zaga dita, hána dita, faní dita, zaga dahái dita, Arkan híyanor mazé tuáñra ec gorí faittá aijja, theng tuliyaré, theng lari lariyaré ec gorí faittá. Hé? Azazir sáte tuáñra ham gorí faittá, azazir sáte aza gorí faittá. Yá ódde Mog bagir fundai goríba, Mog bagir fundor tole tákiba. Incállah, tuáñrar uore Allar tú joldi tú joldi aái zaibo azab. Sobor goró. Tuáñralla halali dua Allaye kobul no goríbo. Tuáñralla sóiyi dua magile Allah kobul no goríbo. Tuáñralla borbadir dua magile Allah kobul goríbo. Kiyólla tuáñra borbad ói giyé de, zogói borbador mazé. Zane? Tái háir, mor báiyain, bout hotá hoilam. Golot sole tole maf gorí diba. Eddur buzí de manúic.